Ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Ngeur-a laq, ngeur-a lor. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeqzuqguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar ya haw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Maqtaeq deuvma 5 yawnyir 4-eu lafkhoer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawr. Ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr binoeq sarlar taef-a. Jarlif tiqdmq nar baenae noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq-aq laer heulof-aer zmqtaq-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu dawq taq, aqyawf dawq aqyawf pyeufler nya paq-aer maqngeur-eu, maqngeur paq-aer ghae dawq ngaeq-eu gar dur nya ler aqyuif aqnyir deuq-aq, ngeur mir-a lor. Maqtaeq deuvma 5 yawnyir 3 lafkhoer nga laer nga mae. Saflar-euq lafkhoer irshaq shaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur par maeq-eu mae. Hawr nae Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 4-eu lafkhoer khawfni, ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur par aer-eu beunae, sharnoeq paq-aer zanqler paq-aer ghae dawq Sanqpaq Yeqsur ngaeq-eu maqngeur nya lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, dzeurlar-euq jawq-anr baenae ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufmawf-eu taf nar, ngar saflar-euq lafkhoer irshaq shaq-eu tsawrhaq mir-a laer ya khageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae ya tanqshar-eu mae de laer ngar ya aer keuv yaf-euq ma de arlawr. Iqnan khawfni aqduimaf aryamq yawnymr nymr laer zmq-awr nae, ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq aqjeq aqjox-aer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufnya-eu nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-euq arlawr. Yaerbof yaerdawq lafkhoer ghawqshaq-aer ghae-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, heulof ghae tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Yawqha nae mrlaeq taq-awr nae, yawqha nae mrbanq taq-awr nae shaqluf-eu jeq-anr baenae, mq-anr hawnar mq, mir-anr hawnar mir laer tiqjeq noeq maqdov ni ghawqshaq-aer ghae ghae-aer jawrluf-eu tsawrhaq deuq, heulof ghae tsawrhaq deuq-anr baenae aer keuv mawf-eu jeq pyeuf-eu mae aqyuif aqnyir deuq-or. Aerkhawfni aqduimaf Aqda Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqduimaf Miqyaer-aq tsawrhaqzaq lof maqdur-eu mirnae, tsawrhaqzaq dawqter ter nar khawfni cawqnawq par nawq caw-a siq. Aerkhawfni Aqda Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawr. 2 Gawrliqtu deuvma 1 yawnyir 3-anr nae 7-eu lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer keuv taq-euq mae arlawr. Aqda Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-aq nuima bi sarlar nya-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer mae laer aer keuv taq-euq mae aqyuif aqnyir deuq-or. Aqduimaf Lurkaf deuvma 15 yawnyir 11-anr nae 32-eu lafkhoer hawlar kar-eu. Aqgeu jeq-eu garkawv nga laer ya aer-eu taf nar, zaqyo aqnyir tiq ghaq byov ir-euq garkawv mae arlawr. Ngar garkawv yawluiv luiv laer ja ma de arlawr. Aqda tiqda zaqyo nyiq ghaq jawr-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae, zaqyo aqnyir ghaq aqyawf aqda jawrgar le-awr nae, Aqda-or, ngaq-anr of-eu myawqganq, ngaq-anr of-eu jeqbir deuq birnaeq laf-awq laer aqda-anr baenae sharler-euq mae. Aqda aqyawf shar-eu mirnae birnaeq-awr nae, aqnyir-eu ghaq myawqganq za ngae tiqjawr, yawqkhanq yawqmir yawq-anr irdov-awr nae aqyawf nae za-euq myawqganq, pyurshuir myawqganq deuq, yawqha khar dzaq mawf-eu lof-aer, yawqha khar zmq mawf-eu lof-aer zmq zmq-aer yawdaef daef ir-eu mae. Aqyawf pyurshuir myawqganq zmqdzir laf ngae tiqjawr, mirkhanq khoerkhanq-eu lafkhoer maef dui shuf duidui-eu aryamq keuvle-euq mae. Mirkhanq khoerkhanq-eu lafkhoer aqyawf tsawrhaq tiq ghaq nymr jawr ir-awr nae, daema-anr baenae daega-anr baenae, aqzaf cu cu-aer aqzaf bo bo-aer jawr ir-euq mae. Aqnyir-eu ghaq aqyawf noeq-eu, Ngar-aq, aqzaf-eu dzar arbaev heu yadzaq daev nmr-a laer noeq-eu mae. Ngaq da-anr baenae ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq deuq khawfni, yadzaq daev yadawr daev-awr nae maqya shaq-a laer aqyawf-euq mawrdo lafkhoer noeqler-euq mae arlawr. Ngar tur-awr nae ngaq da jawrgar ghofler ma. Ngar ngaq da-anr baenae mq hawr-eu nawq-anr baenae khawfni mrbanq-eu mir-a. Ngar-aq, nawq-eu zaq geuf-eu maqgeur nya. Nawq-eu zaq laer taqpar sawr naeqlaf laer aernaeq ler ma laer noeqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq aqjeq aqjox-aer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufnya la laer ya aer-eu taf nar, ardanq bae jeq-aq arlawr, mrlaeq sharlaeq-eu mir-a laer noeqsiq noeqmawr nya tsawrhaq deuq ya pyeuf-eu mae arlawr. Zaqyo aqnyir-eu ghaq, aqyawf-aq Miqyaer khawf mrbanq-awr, aqyawf aqda-anr khawf mrbanq-eu mir-a. Aqyawf aqda-euq zaqkhav deuq-aq, heunav nar maqya shaq-a or-e laer noeqler-euq mae. Aqyawf mrbanq sharbanq-eu mir-a laer noeqler-euq mae. Haeq heulof ghae-eu tsawrhaq deuq nga aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufnya-eu, noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu khawfni, ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawfni, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufnya-eu arlawq. Khoernar, yaerbof lafkhoer heulof-aer par bof-anr taq-euq mae arlawq. Aqyawf turlar-awr nae aqyawf aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf aqda garmanr kaq gar jawrluf-anr nae yamawr ngae tiqjawr laqkhaq caer tavni, aqyawf aqli jawrgar caevghae-awr nae kawqlanr nae byaer tawf-awr nae maeqshaw shaw naeq-eu mae laer bof-anr taq-euq mae. Teumirnae, ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq aqjeq aqjox ghae-awr nae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufnya nga laer ya aer-eu taf nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, turlar-awr danqbae par-eu tsawrhaq deuq yapyeuf-eu nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Zaqyo aqnyir heughaq aqyawf-euq nuinoeq lafkhoer taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer jawr-awr nae, ngar laeq-ir mir-a or-e, ngar ngaq da baenae mrbanq mir-a or-e laer taef-aer noeqnoeq-aer, aqyawf aqda jawrgar maqof ler lawnmr-aq, aqjox-aer ghae-awr nae guiqlanq zanya-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq, Yornav deuvma 3 yawnyir 1-anr nae 10-eu lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae aqyuif aqnyir deuq-aq. Meuq meuq lanni sanqpaq-anr nae sanqpaq maeqtsoeq dmluf khoer laejae-awr nae, guqdar paezeur dm-awr nae, khaqlaer tawvdav-awr nae, dzardzaq sheuq-awr nae, hawq dzanq dzanq-aer tsawrhaq taef-aer maqngeur, jeqzaq dawqtawvluf hawq dzanq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr baenae guiqlanq shar-euq mae laer bofanr taq-euq mae. Aqyawfmaf noeqpov noeqpar mr ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr baenae shir paq-aer ghae gar nae bidzeur ir-euq mae laer heulof-aer bofanr taq-euq mae aqyuif aqnyir deuq-or. Heu-aq Nirnavbeq meuq-eu tsawrhaq deuq sanqpaq-anr nae danqbae-awr nae, aqyawfmaf nae dzeurlaf ngae mrtaq shartaq yaf-eu jeq khoer, aqyawfmaf noeqpov noeqpar ni gharduq turlar-awr nae, aqyawfmaf mrjeq sharkawv khoer Miqyaer bimawr ni aqyawfmaf mrdov shardov lef-eu gar Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq-euq mae arlawq. Ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq aqjeq aqjox ghae-awr nae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeuflar nya nga laer ya aer-eu taf nar arlawq, noeqpov noeqpar mr-awr iqbax ya shar pyaeq-eu nga de arlawq. Aqduimaf aqsurghaq-anr mrbanq-eu taf nar, khoerghaq-anr baenae iqbax ya shar pyaeq-eu mae. Aqduimaf tsawrhaq-anr baenae mrbanq-eu taf nar, tsawrhaq khoerghaq-anr iqbax ya shar pyaeq-eu mae. Aqduimaf Aqda Miqyaer mrbanq-eu taf nar, Aqda Miqyaer-anr baenae iqbax ya shar pyaeq-eu nga de aqyuif aqnyir deuq-or. Zaqyo aqnyir heughaq aqyawf aqda-anr baenae heulof-aer aerkhof naeq-euq mae arlawq. Aqda-or, ngar mq hawr-eu nawq-euq maeqshi iqbax mr-euq mir-a. Aqkar nar, ngar nawq-euq zaq laer bi sawr-eu maqpar geur-eu mir-a laer aerkhof naeq-euq mae. Aqda heu da aqyawf zaqkhav baenae yawkawr ma aernaeq-eu, paerkhanq muiqdui dui-eu paerkhanq kanr gheu laf ler-awq. Saeqnawv khawfni yurlaf ler-awq, lafbaeq khawf yurlaf ler-awq. Aqda heughaq aqyawf aqli-anr baenae paerkhanq yawmanr khanr bi dm-awr lafbaeq nyaef baeq naeq-awr nae, aqyawf-anr baenae saeqnawv bi nawv-euq mae laer bofanr taq-euq mae aqyuif aqnyir deuq-or. Aqda heu da-aq heulof-aer aer-eu mae arlawq. Ngaqli heughaq shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr nae byov-ir-euq khawfni, povmawr khof-euq ma laer heulof-aer aer-eu mae. Khoernar, tsur duidui-eu mawrner saef-awr nae laqkhaq caer tavni aqcawq kur uiq-awr nae dzaqbyawq dawrbyawq-euq mae arlawq. Ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq aqjeq aqjox-aer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufnya-eu la laer ya aer taf nar arlawq. Ardanqbae jeq-aq, ngar mrlaeq sharlaeq-eu mir-a laer noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq-aq, tur-awr nae danqbae par-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufnya mae. Hawr nae smr jeq tiqjeq nga laer nga-aer mae-iq, noeqpov noeqpar mr-awr nae iqbax sharpyaeq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeufnya mae. Yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer nuisar of jeq zaluf laer arsaq heulof-aer saq ma de arlawq.